Şuna katılıyorum. İlk oynadığımız maçta ilk yarıda üstün olan taraf bizdik. İkinci yarıda onlar üstün olan tarafta zaten bu sebeple iki gol attılar. Ama bugün katılmıyorum. Bugün iki yarıda da üstün olan taraf bizdik. İlk yarıda çok çok daha iyiydik onlardan. İkinci yarıda ilk yarıdaki kadar olmasa da yine onlardan daha iyi olan taraf bizdik. Belirtmiş olduğum gibi onların şutları bile yok. Pozisyona bile girmediler. Sadece Frikik'ten bir tane altın kurtarmış olduğu pozisyon vardı ki ona da girilmiş bir pozisyon diyemeyiz. Dolayısıyla kendisine katılmıyorum ki istatistiklere bakmak bile yeterli olacaktır. Bizim 15 şutumuz var. Sevilla'nın 3. %65 topa sahip olmuşuz. Onlar %35. Dolayısıyla istatistiklere bakmanın yeterli olacağını düşünüyorum. Kimin daha iyi olduğunu anlayabilmek için. Bugün biz pozisyonlara girdik. Ama onu, onu da anlıyorum. Tabii ki de dört yarı boyunca Sevilla takımı kötüydü diyemez. Çünkü Sevilla takımının hocası kendisi. Ama bana göre ilk maçın ilk e, ikinci yarısında onlarıydı. Ama geri kalan üç yarıda üstün olan taraf bizdik. Ama sonuçta turu atlayan kendi takımı oldu. İrfan Bey. E, maç sonrası taraftarlar futbolculara alkışladı ama e, maç sonrası e, sayın başkan Ali Koç ve e, yönetime karşı bir tepkiler oldu. E, tezahüratlarla istifaya davet edildi. Bu konu hakkında neler söylemek ister? İyi bir de, bir de ikinci yani şöyle e, hem ilk maçta hem de ikinci maçta baktığımız zaman Fenerbahçe çok sayıda bu gol pozisyonuna girdi. E, gol beklenti istatisinde e, 0.75 o Então, duas perguntas. Primeira pergunta: no fim do jogo, os adeptos apoiaram a equipa, mostraram carinho e apoiaram a equipa, mas protestaram o presidente e a diretoria. O que você quer dizer sobre isso? Segunda pergunta: a equipa criou muitas oportunidades e a expectativa da do Fenerbahçe era muito mais alta do que a Sebi. O que você quer dizer isso? Porque vocês criaram muitas mas não conseguiram marcar muitas escolas. Em relação ao presidente Alicotes eu não me apercebi disso, mas se, se isso foi, um, foi o que aconteceu no, jogo, no fim do jogo é injusto. O Fernando tem um grande presidente. Tenho. 35 anos de treinador, já tive muitos presidentes e sei o que é um grande presidente e o Fernando Bates pode -se dar, pode agradecer a Deus de ter um grande presidente. Tem feito tudo, faz tudo pela equipa. Uh, se a equipa não ganha uh, títulos nestes últimos anos não é que ele seja o culpado principal, o culpado principal será sempre os treinadores e os jogadores, não é o Presidente, porque o Presidente dá tudo a esta equipa, tudo. E eu que, que estou aqui a trabalhar com ele há oito meses, posso dizer que foi o melhor Presidente com quem eu trabalhei até hoje. E que estava que ele tivesse sorte, porque ele merece ter sorte. Os fãs do Fenambrates também têm que. Uh, é verdade que há alguns anos não se ganha títulos. As coisas uh, têm que uh, perceber-se como é que se vai criando uma equipa com qualidade, ano após ano, para poder uh, ganhar esses mesmos títulos. Hoje, hoje, até o dia de hoje, Fernando está em todas as frentes, podia, ganhar, podia estar, podia ganhar, não vou dizer que podia ganhar a Liga Europa, porque o Fernando Bast não tem equipa para ganhar a Liga, a Liga Europa. Há equipas é muito mais fortes que o Fernando Nós temos chegado aos oitavos de final, foi, foi justo, se tivéssemos passado aos quartos de final também era justo, mas mais tarde ou mais cedo a gente ia sido esta competição. Agora, o grande objetivo do Fenerbahçe, como é óbvio, é, é o campeonato. Ainda, não, ainda temos possibilidades de recuperar a, a primeira posição. Apesar, volto a dizer, a verdade desportiva deste campeonato não, é ganha, não foi ganha dentro do campo. Quem ganhar, seja quem ganhar. Já disse qual era a minha opinião. A minha opinião, os jogos ganham-se dentro do campo. O facto daquilo que aconteceu, na minha opinião, tinha que haver um play-off. Os primeiros quatro classificados tinham que fazer play-off para ver quem era, o prima, quem era o campeão. Isto é a minha opinião. Dentro do campo é que se ganha jogos. Não é na secretaria. Claro, o futebol não está à frente da tragédia que o povo futuro teve. São coisas distintas. Vamos, vamos tentar recuperar estes seis pontos e depois estamos ainda nos quartos de final da, da, da Copa da Turquia, que também é outro grande nosso objetivo em poder chegar à final e, e, e mesmo depois de chegar à final, ganhamos esse, esse troféu para o clube. E principalmente este Presidente que se ganhe que se ganhe troféus, porque ele faz tudo, ele dá tudo à equipa para ganhar. Maçtan sonra başkana gösterilen tepkileri anlamamıştım. Ama eğer maçtan sonra böyle bir tepki olduysa bunun haksız bir tepki olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin çok iyi bir başkanı var. Ben 35 yıllık, 35 yıldır teknik direktörlük yapıyorum. Çok fazla başkanla çalıştım ve biliyorum ki kendisi çok iyi bir başkan. Aslında bence Fenerbahçe'nin Tanrıya şükretmesi gerekiyor böyle iyi bir başkan olduğu için. Çünkü o takım için her zaman her şeyi yapıyor. Son yıllarda evet bu takım kupa kazanamadı ama kupa kazanamadığı zaman baş sorumlu bence başkan değildir. Baş sorumlu her zaman teknik direktör ve oyunculardır. Çünkü başkan bu takım için her şeyine veriyor. Ben 8 aydır buradayım ve şunu söyleyebilirim ki bugüne kadar çalıştığım en iyi başkan kendisi. Birazcık şansın yanında olması gerekiyor. Çünkü o bu şansı hak ediyor. Evet şu da bir gerçek ki Fenerbahçe birkaç senedir kupa kazanamıyor. Taraftarları da anlıyorum ama onların da içinde bulunduğumuz durumu anlaması gerek. Bugüne kadar biz 3 kulvarda hala yolumuza devam ediyorduk. Bu maçtan bu maçın öncesine kadar. Tabii ki Avrupa Ligi'ni kazanma ihtimalimiz şu anda yok. Güç olarak baktığımızda bizden çok daha güçlü takımlar var. Ama son 16'ya son 16'ya kalmayı hak ettik. Eğer çeyrek finale kalsaydık bunu da hak etmiş olacaktık. Bizim büyük hedefimiz ligi kazanmak. Hala birinci sırayı tekrardan alabileceğimize inanıyoruz. Ama ben şunu düşünüyorum. Bu ligin sportif anlamda gerçekliği yok sağ içerisinde. Ligi kim kazanırsa kazansın bunu söylüyorum. Benim fikrim bu. Ben maçların sahada kazanılması gerektiğini düşünüyorum. Bana göre ilk dört takımın playoff oynaması gerekiyordu. Ama belirtmiş olduğum gibi bu benim fikrim. Maçların sahada kazanılması gerekiyor. Masa başında değil. Tabii ki ülkenin yaşamış olduğu trajedi futbolun önünde. E, futbol bu trajedi, trajedinin önünde gelmez. Bunu söylemiyorum. Bu ikisi çok farklı şeyler. Ama belirtmiş olduğum gibi biz tekrardan birinci sırayı almak için elimizden geleni yapacağız. Türkiye Kupası'nda çeyrek finaldeyiz. Final hedefimiz var. O kupayı da e, kazanmak istiyoruz. Çünkü başkanımız bunu hak ediyor. O bu takım için her zaman her şeyi yapıyor ve her şeyini veriyor. Buyurun son soru. İyi akşamlar. Emir Kılıç Çetin Beyaz TV. Ee, sezon başından beri hoca için UEFA Avrupa Ligi zaten 3. plandaydı. Az önce söylediği gibi. Ee, şu anda Fenerbahçe'nin maç takvimi de biraz daha rahatladı baktığımızda. Ee, ligde tekrardan birinci olmak ve şampiyon olmak için bu bir avantaj mı ee, hocanın görüşüne göre? Ee, ve diğer bir sorum, olur da ligi de kazanamazsa ve sadece Türkiye Kupası'nı kazanırsa bu sezon için kendisini başarılı görür mü? Então, ee... a Liga Europa nunca foi prioridade para você essa temporada, o grande objetivo sempre era ganhar a Liga Turca e agora não vai ter jogos europeus então você, o calendário vai ter menos jogos, você acha que isso será uma vantagem na Liga, não jogar jogos europeus? E segunda pergunta se vocês não ganharam a Liga se vocês ganharam a Taça da Turquia você se considera como sucessivo? Uh... Nós temos dois troféus para, desde que chegamos, uh, importantes que uh, poderíamos, poderíamos e podemos, podemos vencê-los, que é o Campeonato de Turco e a Copa Turca. Não há mais nenhuma competição na Turquia? Há, mas estou uh, a falar desde que aqui cheguei, porque a, a outra competição, que é a Taça da que é o vencedor da Letalda. Superbola? Su não, o um vencedor do campeonato e o vencedor da taça. Sim, a gente chama supercopa. Supercopa. Portanto, há três competições: supercopa, campeonato turco e a Copa da Turquia. Supercopa. Nós não entramos na supercopa. Portanto, só tivemos, temos duas para disputar e estamos a disputar. Ainda estamos, ainda estamos numa fase que acreditamos que podemos recuperar o nosso o nosso primeiro lugar. Acreditamos que podemos chegar à final da da Copa da Copa da, da Turquia, apesar de dizer que uh, este campeonato e, e o, o Fenerbahçe ainda pode recuperar e, e pode o vencer, mas para mim não é dentro do campo que, se, que o ganhou, não tem verdade esportiva, volto a dizer, este campeonato não tem verdade esportiva, não, não é ganho dentro do campo, seja quem ganhar, seja quem ganhar. E portanto a gente está uh, em duas competições. Bizim Türkiye'de iki tane devam ettiğimiz yarış var, iki kupa var. Zaten Türkiye'de üç tane kupa var: Süper Kupa, Türkiye Ligi ve Türkiye Kupası. Biz şu anda Türkiye Ligi ve Türkiye Kupasında mücadele ediyoruz ve hala inanıyoruz ligde birinci sırayı tekrardan alabileceğimize inanıyoruz. Kupada da final oynayabileceğimize inanıyoruz. Fenerbahçe'nin final oynayıp kupayı kazanabileceğine inanıyoruz. Ama Belirtmiş olduğum gibi demin de belirtmiş olduğum gibi bana göre bu ligin sportif gerçekliği yok. Bu ligde maçlar sahada kazanılmıyor. Kim kazanırsa kazansın bunu söylüyorum. Ama belirtmiş olduğum gibi biz hala iki turnuvada yolumuza devam ediyoruz. Any questions from Spanish media? If not, Have a good evening. İyi akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Okay. Okay.